An dour zo aze ya. Setu nag a blijadur int gaout amañ neuze. Oh Doue, Plouzeniel, ar kapital, ar c'hapital, o eo ar c'hapital. Oh, chom a ra deoc'h n'eo ket n'eo ket pell da amañ on bet evit pardon ar Folgoad hag edon o c'hengaout da eizh eur d'ar mintin peogwir 'blamañ da lakaat an overenn da eizh eur d'ar mintin nemetken. Ha perak 'vo ket an eskob Montre pe ar c'hure Lesdaven 'vo ket. Er gêr-bennak ul lâr din pa vez eo. Hag edon o vont lakaet va oto goroet a saout moc'h abred ingaet da eizh eur amañ e Folgoad. Hag edon o vont war ar vali eo lakaet va oto a-gostez hag e welen o vont war-raok din-me en din hag am eus ro da alur me anavez hennezh an abe Jean Simier eo. Oh, Jean Simier, setu 'm eus aet buanoc'h eget evit plak anezhañ hag neuze te zo aet te deus ya eo abred eo o ya Jean Simier 'vez lakaet en en overenn e brezhoneg moñse da aes d'ar mintin an dra zo evit goulouiñ an iliz d'ar brezhonegerien 'vo kemet e voutegad en iliz eo En boutegad a dud kwa. Eo eus tra, e boutegad mat ya, en fin. Met evit renker divenn pep lec'h, divenn ar brezhoneg, gwell a reoc'h, hein, gwell a reoc'h. Bloavezh eo, deuit d'an overenn memes ma vez da eizh d'ar mintin. Ouais. Hag ha me, a zo abaoe nebeut bloavezhioù, bet zo 70 bloaz 'ma. Ah ya, setu war va leve emaon sañset kwa. Tamm eus ur moc'h bennak. Ya, Dominique Strauss-Kahn eo an tad hag hag an Sinclair tout ar re all zo ivez, hein, mont a ra war-raok ganto. E eus ta edon ur pennadig o komañs kabac'haat, kabac'haat. Hag setu un deiz desidet da vont da welet medisin e Lokournan, asambles gant va drakteur, o pevar kilometr nemetken kwa, tak, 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 de 22, 22 tro, 22 kilometr eur, tak, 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 tak. Hag e gavet da welet da welet ar medisin, ar medisin zo o sapre din er Germenag brezhoneg, an dra a diouzhtu pareañ ac'hanon buan a-walc'h. Mont a ra, bezañ, ya, ya, mont a ra. N'eus ket kalz a brezhoneg bet er Germenag bet de temps en temps, quoi, bep an amzer. El a rin, petra zo, petra zo ganeoc'h, aotrou Ragenez, ya? Me va galon a ra un tammig da an traktor tak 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 tak. A galon ya, va skoaz amañ a zo spontus nag a boan eus enni, hag va c'hein a zo ivez. Hag va zivesker ouzh un koenvi tout oh là là. Et tu lâr din, ah ben écoutez, ce n'est pas compliqué, moi, me zo bet skol e Paris quoi. Alors à Paris, on m'a dit comme ça, pour les personnes de votre condition, hein, Eh ben, quand il y a la retraite qui s'apprête, il y a l'arthrite qui s'invite et il y a l'arthrose qui s'impose. Hag a ne c'hellont ket ober grand-chose. O gast ast! Alors ivez, an eo morse eus ket lâret eus studio. En anv deus en anv stirad, hein? Hag ober Anastasie eo. Euthanasie peus c'hoant da lavaret evel-just. N'emañ ket poent evit c'hoazh. Gant ma em laki da zebriñ nebeutoc'h ha da evañ nebeutoc'h, mont a rin. Met bremañ me zo da reiñ deoc'h louzeier evit didanañ quoi, anti-inflammatoire e galleg. Hag a kemer ar rendez-vous gant medisined hag a zo en arvezioù bremañ. Kompren, me zo généraliste quoi, da zic'hrozañ quoi, on dit grossir, da zic'hrozañ. Ha goude-se, pa 'm eus gwelet un dra bennak, ez an da gas an dud e ti ar spécialiste. Ar spécialiste, ya, ah, me 'm eus komprenet buan a-walc'h, hein. Ya, peogwir oa medisin dimezo, a-lok, kalok, hein, 25 euros, ya. Hag ar spesialisted zo tout olog, kardiolog, reumatolog, ar flebolog, tout a re-se. Hag an amezegus neuze, Marivonne Kerastret, Marivonne, là din, e bet ivez spesialist evit ar merc'hed nemetken honnezh Ya, n'eus ket dalc'h soñj peseurt anv deja. Eugénie, Eugénie, Eugénie. Kollok! Ya, très bien eo, très bien, met ker eo. E tu, oh, e tu war drakeur da lun da vezañ ar c'hardiolog, tak, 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 poum, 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 betek Lokournan, allez, bon ar c'hardiolog, allez, e tu kardiolog, allez, oh, mais ker eo, mais heureusement, me zo à 100%, hein, peogwir gant député de Poulpiquet, 'm eus gellet me lakaat à 100%. Ya, eno eus un bon tamm veze elu, hein, à 90%, ya. Eus un sikour an dud, hein, bon, lakaat ar mab e Brest da chom e Marine, da vezañ morse tout, gouest eo tout, hein. Pe lakaet ac'hanon 100%. Me 'm eus tra pa vel pegen ker eo, met unan bennak paeo benn ar fin, amañ tre me ivez, hein. Ah ouais, goude bezañ 100%. E tu gwelet ar c'hardiolog da gentañ, ar flebolog hag ar peseurt c'hoazh reumatolog. Reumatolog zo e maouez o faseviañ, hein. Kleuzioù eo ah, madame Kleuzioù, ah, pegen chentil eo. Met goude-se, pa 'm boa kemeret al louzeier, ez ya gwelloc'h ganin. Ah, ne me santout gwelloc'h se dija, gwelloc'hik, gwelloc'hik, gwelloc'hik. Ya, met bet ur pennad memes tra, komañset da sevel ur pont-gof ganin, pont-gof spontus. A forzh da zebriñ louzeier, an ordidi. E ken gallet hag ganeoc'h-c'hwi? Oh, gast, gast! Etu kemeret va traktor a-dreñv, tak, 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 da bet, pom, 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 da welet ar Kalog, doktor Kalog. Lâr din, ah, peseurt zo ganeoc'h ya? Ah ben, pont-gof, bremañ savet ganin, quoi. Ah, mat-tre, an dra zo normal a-walc'h, hein, ya. Met ret 'vije memes tra kas ac'hanout da welet e spesialist evit ar c'hof ivez. Ha ya, hag hennezh e peseurt eo dija? E gasterolog. Oh, me lâr deoc'h e Kastell eo, hein. Ah, on bet e Kastell, gasterolog, renk mont betek Brest, betek ospital an armeoù. Hag aze, oh, 22 km/h, 22 chevaux, Eil roll. Lakaet va traktor war un tamm leton. E lârin interdit les pelouses au gas. C'hwi 'vije lakaet ar saout war ar goudron, non? Eh oh! Lakaet va traktor war ar pelouz, war an tamm leton. Hag eñ da welet moñse gas, ya paotr, pa vramm hag a skaot. Eh! E a ete gout, oh merc'hed koant. Heñvel da tout ar merc'hed a welan amañ, oh koant! Oh gwisket brav, lakaet renket brav o blev, ruz war o muzelloù, melen war o sot, oh ma Dieu pegen brav amañ! Hag a deuit amañ aotrou ar gasterolog zo dont da gemerat ac'hanoc'h. Setu lakaet aze, peus ket bet lenn levrioù, amañ zo levrioù brav da lenn, ah ya, da lenn, da c'hedal quoi. Ket a e c'hengavas ar medisin ha gasterolog o pechedin bras. A galoñsoù leun war e, war e skoachoù. O vezañ ket peseurt eo, kaporal petamant jeneral. Petra emañ ar mod-se? Hag hennezh, setu, hop, ha pa gwelet ac'hanon, à mon commandement, gardez-vous, au gaz, oh, petra zo ya? Diskouezit, présentez, capital, oh non, oh, oh, mon Alors, vraiment, Lakit tenniñ ho tilhad, en em lakit gourvezet. Ha gourvezet, oh Setu aze, lakaet gourvezet hag emañ. Kemeret an all war e skoazioù, hein. Hag edo war va c'hof o ober klak, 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 met oh là là là. Hag eo lavaret din, en dra bennak zo, gaz ket amañ aotrou. En dra bennak zo, gaz ket, Amañ 'z eus kement a drouz evit er vuoc'h kozh ti va mamm-gozh o tourloukañ betarabez. Un dra bennak a zo. Lakit ho dilhad, selaouit ac'hanon. Ya, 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 da gentañ tout, daou dra, daou goulenn diganeoc'h. Pet gwalennad gwin a za ganeoc'h bemdez? Gast, na sell ket ac'houtañ no. E pep hini zo libr da evañ kement a garo, hein? Oh, ma la rea, e choupinat da, da c'hamintin, pe mod all, gustum krenañ, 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 tu gustum tarta pa choupinat, ya. Da zeger a faktor negaf, ale ar c'haf-trout, e banne e c'haf da dal, pe daou, pe daou. Joker moal a legavae, gant c'hoazh da welet ac'hanon, banne, ya, fraternel quoi, amañ, digor an ti atav, ya, ya. Da c'houde lein memes tra, oh, bez e c'heller kontañ lavar an dezhañ, e gae bennoz quoi, e tri litrad gwin, tri ar brejoù, ha daou litrad en ur drebiñ. Lâr a pemp litrad. Oh, merde. Amañ emañ an dalc'h. Aze emañ ar gudenn ha 'peus ket c'hoant mont dindan douar benn bloaz amañ e poent deoc'h dizounañ. Alors, dizounañ da gwin, c'hwi oa peseurt dizounañ lubien ha. Ha du-hont e pemoc'h bihan, dizoulañ! Endra ma lad da c'houlenn ganeoc'h. Daoust hag ho tad pe ho mamm a yoa kement c'hwi alkoolik? Met va zad ha va mamm du-me edont ket kement c'hwi alkoolik, va zad ha va mamm a yoa Louis ha Soazig. Ah! Mat, kit ac'halese hein, parce que c'hoant gwelet ac'hanoc'h ken petra vo marv, met lâret 'm eus deoc'h peseurt hoc'h ringaou ganeoc'h, hag kit d'ar gêr dic'hasti ti pouchet ac'halese. Oh, mon Dieu, oh, ma Doue, mais Me 'zin ket ken evel anezhañ, gant ma drakteur 'm eus kemeret an dro en Plouarzhel gant ma drakteur tak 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 fachet fachet du edon da voutañ. E gavet e gear da c'houde-se, ah 'm eus soñjet soñjet. Hag aboe an dra-se, 12 vloaz zo tudoù, 12 vloaz. Hag atav em eus ar retred am eus atav. Met an artroz hag an artrit a zo aet kuit. Ha koulskoude e c'hellont taol tri litrad tre ar prizoù. Ya, tri litrad tre ar prizoù. Tri litrad dour keit ma vin bev eus feunteun Kerneveloù. Bennozh Doue.